Assalamualaikum, hai semuanya. Kita bertemu lagi di video reaction saya kali ini guys, oke? Semoga semuanya sehat selalu. Nah, kali ini saya mau tengok video tentang ini ya. Mudik di Indonesia paling meriah dalam sejarah walaupun di tengah-tengah cuaca ekstrim. So, jangan lama-lama lagi. Mari sama tengok video ini. Let's go. Dibandingkan tahun lalu yang sekitar 39.000. Dengan demikian, ini adalah all time highest atau selama ASDP berdiri. Paling ramai gitu ya, mudik. Meriah gitu. Lebih dari 50% penduduk Indonesia melakukan mudik lebaran tahun ini. Kemeriahan dan keunikan mudik di Indonesia ternyata banyak menarik perhatian mancanegara, salah satunya negara jiran Malaysia. Dalam topik beritanya menyebutkan bahwa lonjakan mudik lebaran di Indonesia tahun ini begitu luar biasa. Media tersebut pun menyoroti semangat warga 62 dalam melakukan mudik tahun ini. Dianggarkan 193 juta warga Indonesia akan bergerak ke destinasi utama di Timur Jawa dan Pulau Sumatera bagi meraihkan kedatangan Aidilfitri. Jumlah itu termasuk jutaan warga Jakarta yang bakal mudik ke kampung halaman masing-masing. Untuk itu ikuti laporan yang disediakan wakil kami di Indonesia, Kevin Budiarto. Mudik gratis. Bilangan pergerakan penduduk merekodkan kenaikan lebih 50% berbanding tahun lalu, yaitu dalam lingkungan 130 juta orang. Sehingga semalam jumlah penggunaan pengangkutan awam juga meningkat drastik berbanding tempo sama. Tempo bercuti lebih panjang juga diberikan bagi memberi ruang kepada penduduk memilih waktu perjalanan yang sesuai dengan tempo masa yang lebih panjang untuk mengurangkan kesesakan trafik. Kita sih benar-benar antusias karena kan momentumnya itu emang momentum yang pas untuk kumpul keluarga seperti itu. Jadi di mana kumpul keluarga itu ya nggak ada momen lain selain momen-momen yang kayak gini seperti itu. Hat aliran kendaraan yang masuk ke Lebuh Rai juga dibatasi dengan aturan plat nombor ganjil dan genap mengikut tarif yang ditetapkan. Waktu puncak pergerakan trafik dijangkakan semalam, namun keadaan dilihat masih terkawal dengan hanya beberapa titik kesesakan dilaporkan. Ini termasuk di Pulau Jawa yang menyaksikan penunggang motosikal terpaksa beratur panjang memenuhi jalan utara Pulau Jawa sehingga ke bagian barat Jawa. Kesesakan turut dilaporkan berlaku di Pelabuhan Merak dan Ciwandan dengan penduduk terpaksa beratur sehingga 6 jam di sepanjang 19 km hanya untuk menaiki feri ke Pulau Sumatera. Memandangkan kos yang lebih berpatutan, mod pengangkutan darat masih menjadi pilihan warga Indonesia. Sebanyak kira-kira 70 juta orang masih memilih bus dan juga kereta selain daripada motosikal dan kereta api, terutamanya bagi mereka yang berada di Pulau Jawa. Laporan Kevin Budiarto, Cikarang, Indonesia, TV3. Dalam pada itu, sekurang-kurangnya 13 terbunuh dalam kemalangan di Lebuh Raya di Karawang, Jawa Barat kira-kira jam 7.30 pagi tadi. Menurut jurucakap polis, kejadian berlaku di Tol Jakarta Cikampek membabitkan bas, van mini dan kenderaan pelbagai guna MPV. Siasatan awam menunjukkan sebuah van mini dalam perjalanan dari Jakarta yang melalui lorong kontra mengalami masalah mekanikal. Ia menyebabkan pelanggaran dengan sebuah bas sebelum ia terbakar. Sebuah MPV yang melalui kawasan itu kemudian merempuh van mini berkenaan. Kejadian menyebabkan kesesakan jalan raya sepanjang 16 km. Kesemua 13 mayat mangsa dikenal pasti di Karawang. Punca sebenar nahas masih disiasat. Hati-hati ya, mengemudi. Selain itu, di negara jiran, hampir 200 juta rakyat Indonesia yang dijangka balik kampung untuk percutian Aidilfitri berdepan risiko cuaca melampau dengan suhu lebih tinggi dalam perjalanan mereka. Sebelum itu, Agensi Meteorologi, Klimatologi dan Geofizik BMKG meminta orang ramai yang pulang ke kampung supaya berwaspada dengan kemungkinan cuaca melampau seperti ribut petir di seluruh Jawa Tengah. Menurut Menteri Pengangkutan Budi Karya Sumadi, terdapat tren peningkatan pergerakan rakyat pada Aidilfitri tahun ini, iaitu 71.7% daripada jumlah penduduk Indonesia atau 193 juta orang. Daripada angka itu, sebanyak 14.6% atau 28.4 juta penduduk dari Jabodetabek akan membuat perjalanan pulang ke kampung. Tahun ini jumlah mereka yang pulang ke kampung juga meningkat berbanding 123 juta orang tahun lalu. Agensi Meteorologi, Klimatologi dan Geofizik BMKG meramalkan Pantai Banten dari Pandeglang hingga Kabupaten Lebak dijangka mengalami banjir dari 9 hingga 14 April ini.
Banjir kilat dan tanah runtuh melanda wilayah di seluruh Indonesia sepanjang musim hujan sejak awal tahun dan pada musim ini ia berterusan di beberapa bahagian di serata Indonesia. Negara serumpun kita Indonesia menghadapi limpahan kenderaan ekoran orang ramai mula mudik atau balik kampung pulang sempena Aidilfitri. Republik yang mempunyai penduduk muslim teramai di dunia itu juga menyaksikan pertambahan 47% anak perantau pulang ke pangkuan keluarga. Anak perantau pulang, ya. Menurut Kementerian Pengangkutan Indonesia, pertambahan itu melibatkan 123.8 juta perantau akan mudik berbanding 85.5 juta tahun lalu. Jumlah itu bersamaan kira-kira 3 kali ganda keseluruhan penduduk Malaysia. Aliran trafik tinggi terutamanya di kawasan Ibu Negara Jakarta menghala Surabaya dilaporkan meliputi jarak hampir 790 kilometer. Peningkatan jumlah kenderaan juga dilaporkan terjadi di Pulau Sumatera yang mempunyai majoriti masyarakat Muslim dari Bandar Aceh sehingga ke Lampung sejauh 2,508 km. Secara keseluruhan dijangka hampir 75% perantau bakal pulang menggunakan pengangkutan darat, laut dan udara, manakala 80,792 orang lagi menikmati pengangkutan darat dan laut percuma disediakan kementerian. Oh, jadi ini ada mudik gratis. Itulah tu. Dalam 10 tahun atau 1 dekade kebelakang, tren jumlah pemudik dalam momen lebaran di Indonesia bergerak fluktuatif. Kementerian Perhubungan melalui Badan Kebijakan Transportasi pun telah mengadakan survei potensi pergerakan masyarakat selama lebaran 2024. Hasil survei menyebutkan, momen lebaran 2024 kali ini membawa pergerakan masyarakat secara nasional sebanyak 193,6 juta orang atau 71,7% dari jumlah penduduk Indonesia. Apabila prediksi itu benar terjadi, maka jumlah pemudik pada lebaran tahun ini akan menjadi rekor tertinggi dibanding mudik pada lebaran tahun-tahun sebelumnya. Lalu, di mana saja daerah yang jadi tujuan utama para pemudik? Jawa Tengah menempati urutan pertama. Kemenhub memprediksi 31,8% pemudik atau 61,6 juta orang akan berbondong-bondong menuju kawasan ini. Disusul Jawa Timur dengan prediksi pemudik sebanyak 37,6 juta orang dan Jawa Barat sebanyak 32,1 juta orang. Kemenhub juga memprediksi puncak arus mudik akan berlangsung sejak 6 hingga 8 April 2024 dengan lebih dari 26 juta orang akan melakukan perjalanan. Sementara arus balik lebaran diprediksi berlangsung hari Minggu 14 April 2024 dengan jumlah pelaku perjalanan sebanyak 41 juta orang. Hasil survei Kemenhub juga menunjukkan angkutan mudik lebaran yang paling banyak dipilih masyarakat adalah kereta api dengan potensi penumpang 39,32 juta orang atau 20,3%. Kemudian, yang mudik menggunakan angkutan bus diperkirakan mencapai 37,51 juta orang atau 19,4%, disusul mobil pribadi sebanyak 35,42 juta orang atau 18,3%, dan sepeda motor sebanyak 31,12 juta orang atau 16,07%. Tim Liputan Metro TV. Ramai tengok mobil. Oh, ini di pelabuhan ya. Bersusun mobil. Oke. Oke guys, jadi dia videonya ini. Jadi inilah dia kemeriahan tahun 2024 ya. Mudik lebaran di Indonesia yang tertinggi dalam sejarah, yang paling meriah gitu. Baik itu yang naik mobil pribadi, naik motor, naik bus, naik apalagi ferry ataupun pengangkutan udara gitu. Semuanya semangat gitu untuk pulang kampung, mudik, berkumpul bersama keluarga, sebab inilah masa perayaan lah ini kan. Semua dapat berkumpul gitu. So peluangnya tuh pasti tidak dilepaskan gitu kan. Para perantau pun pulang kampung juga. Jadi ini yang tertinggi ya, tertinggi dalam sejarah gitu, mencapai hampir 200 juta orang. Gila, terbaiklah antusiasnya untuk mudik ya, pulang kampung ini. So, terima kasih banyak sebab kamu sudah menonton video ini. Jangan lupa macam biasa untuk support channel saya dengan subscribe, like video ini, dan jangan lupa untuk komen juga, oke? Terima kasih banyak dan kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum.